Hayi, va dyondzisile swinene mufundhisi wa hina. Amen. Va dyondzisa hi swikambelo. Amen. Swikambelo swa vutomi. Se swi a hi swi tiveni ku xikambelo xin'wana na xin'wana xi na swivutiso. Xi na ti-question. Ene swivutiso leswi swi fanele swi hlamuriwa. Swin'wana swivutiso hi hava tinhlamulo na swona. Hi loyi munhu u tirha kahle a xava mpahla ya kahle yo durha mara ku mechisa a nga swi koti. Okay. A hi swi a hi swivutiso sweswi mi nga ta tivutisa. All right. Ni ri a hi swivutiso na? Mi mhani mi tekiwini endyangwini mi hanya kahle a ku na probleme mara nuna u fambe a mi siya a ya tlhaka tikweni rin'wana. Okay. Swivutiso swa vutomi hinkwaswo i swikampelo leswin'wana hi hava na tinhlamulo na swona. Va languse kwala mingo loko va za va famba mi siya mi yo onha yini? Swivutiso a va onhangi nchumu. Ene loko mi lava ku vona ku swivutiso leswi swa vava, loko se ti biha va vabya le va nga kona, milenge yi pfimba, va ya va rhwala va vuyisa kwa ka n'wina. Ku na swivutiso la vuton'wini la. U kokwani u kuma switukulwani u swi kurisa hi mali ya mudende. Loko se va sungula ku tirha va sungula ku humelela, kokwani va loya. Mukhegulu u ta tivutisa swivutiso ku why ni nga swi loyangi swa ha ri switsongo. Hi hanya aka vutomi lebyi nga na swivutiso. Ku hava xikampelo xo ha swivutiso. Amen. Ha tivutisa ku ku na problem ya yini. U twa membara ya kereke yi tsala na le ka xitetasi ku mina ni addicted hi hi timeseji ta mfundhisi ximanimani. U vula mfundhisi wa le kule ngo a siya mina kwala n'wina. U hlama u va addicted njhani hi timeseji ta mfundhisi wa le kule ku hundza mina kwa u tlhela u n'wi vula na vito mha u se tshama u ni veka ni le ka xitetasi. Swi hi siyela swivutiso swo hava tinhlamulo. Vutomi lebyi byi na swivutiso. A hi ngo vutomi lebyi byi na swivutiso. Munhu u tirha kahle mara u dya ku vava. Fambani mi ya vona fridge yi duma na xigubu xa mati mara yi mu tirhela fumu. Va languse kwala mu ngo a mi tirheli kona kwele ka fumu. Mo mi ku ka n'wina mi ta tivutisa swivutiso. Vanhu lava nga na swikweleti ngopfu i vanhu vo tirha ku tlula lavo ka va nga tirhi. Ene ku na laha vanhu lava nga tirhiki va ya ku va ya lomba mali evanhwini lavo ka sorry vanhu lavo tirha va ya va ya lomba timali aka vanhu vo ka va nga tirhi. Swi le ku humeleleni. Munhu wo tirha kahle a hola kahle a ya lomba mali ka mukhegulu wa mudende swi hi siyela swivutiso swi sweswo. Swi hi siyela yini? Swivutiso. Nsati u tekiwe kahle a lovoriwa kahle mara a nga swekeli nuna. Ende ni bipoyinti la. Ende ni bipoyinti la. Loko n'wina mi nga va swekeli mi lava ku va swekeliwa hi mani? Problem ya vo mhani lexi endlaka ku rirhandzu ri hunguseka a hi hinkwaswo swi fanelaka swi tirhiwa hi mutirhi a tirhela nuna wa n'wina. Ketani nyana kwalani mfundhisi. Mi yi twi mhaka leyi ni nga yi vula la? Loko mi tholi mutirhi wa xisati a kaya ene manguva u saseki no tlula n'wina mutirhi luya munhu wo ka hi nge swi tivi sweswo ku wa mi hindza ene u yimekile. Ma swi vona na n'wina loko mi divo xivonini ku mi langusa mutirhi ma swi vona mi yo hlangana na tintswalo se mi nga rhwali hinkwaswo mi nyika lowo tirha ku a endlela nuna wa n'wina everything ku va ku ku developeka rirhandzu rin'wani laya siku rin'wana n'wanuna luya mi ta rila hi yena. Ni vula ku loko ku ri ku ni tiseriwa mati yo kufumela hi mutirhi a ni hlantswela mpahla a ni ayinela a ni swekela swakudya swa kahle a ni endlela tiya ya kahle a ya songa ne le mubedweni wa mina a tlhela a ndlalela ndlalelo a hlantswa na leswiya swikulukumba. Wena a wu se tshama u ni endlela a wu se tshama u ni endlela hi wihi loyi ni fanelaka ni n'wi namarhela la? Hi ku loko ku ri hava mutirhi vhiki rero ku ri na wena ni ta va ni ri na xivundza hi ku madyelo ma mina ma ta cinca seni hi lero ku ku nge nyawuli nchumu mara hi vhiki ra mutirhi swa ni sasekela se ni vula ku wa tshamela yini wena tekani swin'wana mi nyika mutirhi a swi tirha swin'wana n'wi byeleni ku leswi tirhiwa hi mina leswi la a wu fiki la kun'wana hi ta siya swivutiso fikani kwala mfundhisi maxa heyi hayi mi chumayerini mfundhisi a mi yingiseli heyi ku na swivutiso swo tala leswi hi tivutisaka vanhu vo tala lava va va mi zondhaku n'wina mo ni swi vekisa sweswo i vanhu lava mi nga va pfuna ngopfu evuton'wini ni vula lava mi zondhaku na lava mi vulavulaka ku biha hi lava mi nga va pfuna ngopfu evuton'wini ene zondhelo ra kona va mi zondha hi distance ya masiku manharhu ni vula leswi zondhelo ra kona leswi ri nga kulisa swona ri ringana mpfhuka wa masiku manharhu lava mi nga va pfuna ngopfu vutomi lebyi byi na swivutiso byi na yini vutomi lebyi byi na swivutiso munhu yoloye kerekeni u nga n'wi khongelela a ri na mimoya u khasta mimoya yi huma yi famba u n'wi pfuna na hi ti-counseling swi va kahle u tlhela famba a ku siya kerekeni loko va ku rhambini wena mfundhisi kerekeni ya ko la nga ya kona loko u u rhambiwini wena mfundhisi hi ya tlhela ku a ku axara nyangweni loko u fika kerekeni ya ko u langusa swi vo ku timembara ta mina we worship team lavo axara mi ku mara ni yo dyoha yini mara u ta tivutisa swivutiso i xikambelo Swin'wana loko hi nga swi endli kahle hi byeleni tanihi malandza ya Xikwembu mi hi byela kahle hi ku hi ta endla mistake yeliya yi fambisana lava va fanele va nga fambanga a ni a hi swi tivi ku hi le ku onheteleni Okay. A hi swi tivi a hi pfaleli mahlo ya hina ni khongela Xikwembu xa matimba ha khongela hi vito ra Yesu Hi hanya aka vutomi lebyi nga na swivutiso swa ku hambanahambana. Oh, yes. We are tested to be trusted. Hi pfuni Jehovha wa mavandla leswaku hi pasa swikambelo leswi leswi lavaka ofisi ya le tilweni. Hi pfuni hi nga hlamuli, tilo ri ta hlamula. Ha khongela hi matimba ya malowo kwetsima na va ndyangu va nga va ri na swivutiso swo hambanahambana hi xiyimo lexi va nga hlangana na xona etimhakeni hinkwato Hi wena u nga na rito ro hetelela. Va pfuni, va kotisi, va nyiki matimba, u va endla hi tintswalo. Katekisa ni nandza loyi u vulavuleke ha yena, ha Yesu Kreste wa Nazareta. Hi pfuni, Xikwembu, hi nga chavi swikambelo swa vutomi, hi nga chavi ti-test ta vutomi. Wena Xikwembu xa matimba hinkwawo, u Xikwembu lexi tivaka hinkwaswo. Hi matimba ya Malowo Kwetsima, na ku tshemba, namuntlha ni mundzuku, ni hilaha ku nga heriki. Amen. Hosi a yi mi pfuni, yi mi katekisa, yi mi endla hi tintswalo. Xikwembu xi ku eka Yobo, ni ta ku vutisa swivutiso a wu nga ni hlamuli. A wu ri kwihi loko ni tumbuluxa misava leyi? Yobo a nga hlamulanga. A byeriwa ku wa tiphuphu tingani leti nga khomelela misava ku yi kota ku va moyeni. Wa swi tiva wena ku tingani? Yobo a nga hlamulanga. Aleluya. Se ku na swivutiso loko Xikwembu xo mi xo hi vutisa hi nge hlamuli. Se na kwala na vutomi bya hi vutisa swivutiso mara hinkwaswo a hi swi tshikeleni Xikwembu. Katekani hi vito ra Yesu. Tirhiseni mfundhisi.